ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯁꯂꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯆꯍꯤ 5 ꯐꯥꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯎꯕ ꯉꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯨꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯎꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯀꯨꯅꯗꯤ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯧ ꯄꯥꯝꯖꯈꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ꯫ ꯁꯈꯤ ꯁꯅꯥꯅ "ꯄꯦꯟꯖꯔꯦ ꯄꯦꯟꯖꯔꯦ, ꯑꯩꯅꯦ ꯄꯨꯛꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯃꯧ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯣꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯉꯔꯥꯡꯇ ꯍꯣꯡꯂꯛꯄ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯧꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯎꯅꯈ꯭ꯔꯦ, ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯃꯁꯨ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯆꯅꯗꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯨꯛꯂꯒ ꯊꯥꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯄꯦꯜꯂꯦꯕ ꯑꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯛ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ." ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ "ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥ, ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯤꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯗꯤ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯕꯨ ꯏꯁꯨ ꯑꯃ ꯄꯤꯅꯦꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯃꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ, ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯨ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ, ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯨ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯏꯃꯧꯒꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯂꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯩ, ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯁꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗ ꯐꯥꯎꯒꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯩꯌꯨ꯫ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯏꯃꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ, ꯅꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯂꯥꯟ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯏꯁ, ꯀꯟꯈꯠꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦꯍꯦ, ꯀꯟꯈꯠꯂꯤꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯤ ꯁꯛ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯅꯃꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯀꯟꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯦ? ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣꯅꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯃꯥ ꯃꯇꯣꯃꯥꯜꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯨꯕꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ꯫ ꯏꯁ, ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯛ ꯁꯥꯡꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ, ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯕꯅꯤꯅ, ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅꯕꯨ ꯍꯩꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯈꯪꯗꯦ, ꯏꯃꯧ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯖꯕꯤ ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤꯁꯤꯅ ꯁꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯣ, ꯁꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯗꯧꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯣꯅꯦ ꯃꯃꯥ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯅꯣ? ꯆꯨꯝꯕꯨ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯣ? ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯤꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄꯕꯨ ꯍꯪꯂꯛꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ? ꯃꯃꯥ, ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯅꯄꯥꯝ ꯌꯧꯕ ꯁꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯉꯁꯤ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯨꯗꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯐꯔꯦ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯝꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯆꯥꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯖꯒꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯆꯥꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯍꯜꯍꯟꯈꯣ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯐꯨꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯃꯥ! ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯈꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯐꯔꯦ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯗ ꯅꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯍꯜ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯈꯪꯕꯤꯔꯅꯨ, ꯅꯃꯧꯁꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯊꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯆꯤꯛꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯃꯌꯥꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯀꯥꯔꯛꯇꯨꯅ, ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ, ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ, ꯅꯐꯤ ꯌꯣꯝꯃꯣ,
ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯊꯤꯟꯈꯤ ꯑꯩ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯉꯝꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯂꯩꯕ ꯅꯪꯒꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯏꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯜꯂꯨꯔꯒ ꯏꯕꯨꯛ-ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯅꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯅꯪ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯔꯅꯨꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯁꯦ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯔꯅꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯖꯈꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩꯌꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯄꯥꯝꯗꯅꯗꯤ ꯊꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯁꯤꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯃꯥꯖꯀꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯩꯁꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯗꯣꯝ ꯂꯩꯖꯧ ꯊꯝꯕꯤꯕꯁꯤꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯇꯧꯔꯅꯨ ꯅꯨꯄꯥꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯠꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯨꯝꯈꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯤꯔꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯅꯪ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯍꯟꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯥ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯥ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯏꯪꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤꯌꯦ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯦꯡꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯆꯦꯜ ꯑꯝꯇ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯖꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯈꯤ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯄꯥꯟꯒꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯅꯆꯥ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯧ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯈꯖꯥꯏꯗ ꯈꯨꯕꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯅꯪ ꯀꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯤ ꯅꯪ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯃꯇꯨ ꯃꯃꯦꯟ ꯁꯣꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕꯨ ꯍꯨꯒꯠꯄꯤꯔꯛꯏ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯇꯥꯃꯣꯅꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯅꯪ ꯋꯥꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯌꯣꯠ ꯃꯤꯅꯩ ꯈꯥꯡꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯨꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯅ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯁꯤ ꯀꯆꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯣꯕ ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯃꯥꯝꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯑꯝꯇ ꯈꯥꯝꯕꯤꯌꯨ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯈꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯜꯂꯛꯄꯦꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯥꯝꯈꯣꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯥꯝꯃꯨꯔꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯃꯧ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯁꯦ ꯈꯥꯝꯍꯧꯔꯨꯔꯣꯗꯅ ꯉꯝꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯃꯧꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯦꯒꯤ ꯃꯃꯜꯁꯨ ꯅꯪ ꯐꯪꯂꯛꯀꯅꯤ ꯉꯥꯏꯔꯣ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯗꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣꯕ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝꯒ ꯈꯪꯗꯦꯍꯦ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ
Ngairunu, halaklaroi ngasigi. Nasaktu yeningdadana khulngi sidaida leiramani. Haurak-labra amo, makhoi mapagi haunabi aibu saibado. Asumna tha amasu haujinkre, adubu sanahal. Hanadagi phibam hena sokchille, magi nupibu mapamda masamakna thilluba namit adudagi jani thakni khangkhidre, masa luni nangani khangkhidre, thabaksu satkidre. Magi haibabu numit chupa ama yu thakpa ngawba, masina mathau oiduna leirakle. Mapa chingkhai, machagi matau yengba ngamdre, adubu magi nupiga onsinaningdabana wahai amatadi hairakhidre. Somdasu thabale numit chupa ama mangduna kaptuna leijarami, amaromda magidi mayumda mabung manama mama mapa pumnamakna themjinbiri, luna thambiri. Aduna khajik awabadi kauthokpa ngami, adubu sanahanbudi matam chuppada ningsingjarami. Somdana sanahangidi magi pukning themjinbinaba kanasu leiramde, mapa phangle wa machit amata ngangkhidre. Mama phangi thabalaibu mapamda thillubadagi mana ngamle khandana napalna thumatkre, pongthok chawthokre hena. Machagi phibam yengdana amukso atopa nupi amabu machagi luhongnaba silakpa matang adudani sanahal yu taptaba makhai thaktuna laklaga mayumda urau tharau tawribado. Ima! Tholaula! Ima! Babu! Hai, kaidawri ipagi bungo? Nati, nang ngasayadagi law khonglibadabu laikai na tarakari hainakhini. Babu, laikai gi wari aingonda hairakana. Ima na khalibasibu karino. Ha, ai asibu asum hingna mainong lakshya thambaziro. Nakhoina pamise. Sagi sana tholaktuna, hai, nangi phanabani ni imana selibase. Karida farage? Ha, nate, karida farage ima. Aibu asumna otpasiraba faribase. Imana phai haribasibu aina namo kainabagi maisak khangusiro. Ibunga, nupi masa ama khaki haktakta. Nangna imabu yengliba miyeng ado thado. Haujikti maudusu sakre, loikre. Aduna anauba yumbal lambi amada changnaba tawsi. Masina nangi khwaidagi laibak phaba. Matik sabu yumbal oidawribani imagi bungo. Matik sabu yumbal punsi. Ima, ayesi asumna imagi nakhutuna mainungsida hanjin otpiduna thambagi mahuta tasingnamak imagi khuta thangama paiduna aibu thinduna hatokpiro. Ai am ware. Ai hinindre. Karisu lanzadrabi mahaladubasu ikhuda singmangna chingduna pukhibane. Mapamda laijawro aina. Mana kaptuna aibu chatkinu yalakhiba numit aduda sinthakhiba milu pirangdo malem leimaida takhiba nati. Aige kairaba thamoi asidane. Nachagi awabadi karisu ubida. Asumna hanjin imamaki nakhudan watpase pendribro ima. Imagi bunga. Ima, nacha wakhase ingna yam ingna leiba pon. Ai watpa lepiro. Ai wari ima. Asi hairam sanahal changkhi imungda. Sakhi sana haujiktada wakhal tarakpagumna mapi tarai. Mapureba chingkhai sauna. Mama, pela. Nang haujikti pela. Nasani pagi matawasi yengba nungairamlani ni haujikti. Nang haujikti pelaba natro. Pena. Ne tada phamduna nachani pagi maisak puba wahai taduna kairaba sakpham asin namit pena yenglo. Chingkhai asawbagi sahum amaga loinana imungda changkhre. Sakhi sana tapna sole. Aina tawriba asibu karino. Mangledana isa asing asidi. Kanta haudaba mama aigi thawinsin amakakna. Iniyamgi ibema. Karisu lanzadrabi imaubu. Maza pokte haidana inthoklubi manem ayasi. Onthongnasu wakhal yawramdedako. Ay ngasimak imaubu lawrugani. Isagidamak
Imaubu lawba satpada ay ikaiba yade. Thabalay, nang aigisu imita isa uba panglani ko. Ahoy makoy tamo. Nang aigi punsigi asa, isa na pirani ko. Isa na pumnamak oirabani, nang aigiti tamo. Jume, nang aigidi isa na pumnamakni. Kangawde, asuna nang aigi nungayba tangkak ama mapumana kusin na birakani haibadi. Makoy tamo. Sisi, ngayak potharo. Ahing si thengli, tumnaba dawsi kanati. Ahoy. Asumna, ahing adu matay manaw animag sor honbagi makhol phawba tadaba makhay tumkri. Ahinggi thengsilaklaba matamni thabalaygi na pamayada kanagumba amagi khol tapna na sona na tarai. Yaroy. Yaroy. Ayna yaroy. Ima! Thabalay ikhang-khang na hawgalay. Kaidawre, nasasidi humangagta nga rin na. Liramo, tamo ng ising lawrke. Sanahal na sato na ising puri, thabalay bu ising pitakpi. Kay mangmangino, nasagasi loy na humangagta nga rin mo. Kangde, handak si isase. Kaya na may daw-taway makoy tamo. Kanano ang manatatanan napada, jirol tawagom na sa taway. Kari sa tawrisi, nang nawakalhin dyan na kanbagini. Ay nagkari kaliba. Kali din na. Is, kari kalaba. Ay kiwakal. Taning di. Sisi, tamzarosi. Nahagli di nongan krani. Mathangi numitani, thabalay, manggol mati amada phamduna haimit pacharami mathanta. Manem sakhi sanana, imawi bema, hay zabadi phay, adubune, ka hena di sasangano, aduga nana puthorok liba morok to yamali, morok yamna zaba phate, isu sawan gani ko. Ahoy ima sumaningi inkonda laige, nang kainom haining balay rasune, ima da kauru. Thabaka yawgano tha taret hairakpa haibase, aruba tangkakni, khara jaksin siko. Ahoy ima. Manem sumaningi inkonda chatkre. Thabalay mathanta phamduna lairibadu makhoi sumang matonda laiba pukri mapangi thaibong pambi adugi marumdagi kanagumba amana sauna yengli aduga sahum amaga loinana yamna thuna paisilakpada thabalaygi masada asaba nuksit oina yeirare is kaino ne isasi boiba yaroy aina hatkane loina hatkane Thabalay. Sanahalgi khonjana wakal amada tawramba thabalay ikhang-khang na. Makoy tamo. Kaidawre habano nangna ngasaydagi murum solido. Aibo. Isa laktawre haidana harawramba ay mama bu hana ana leng sangda puduna yengludaba yar. Is taning de. Kari lero habano nangbo kay janinge. Kem chaningde. Amadi hairauda. Chaningde ba kemta. Pare. Mama chaningde hairabani na isa adam hangba tabane. Hey ya. Isa macha tabro. Babung na kaurisi tabro nangbo. Thabalay nokto na mapure bada yengi. Isa gide babung na kari lerauge. Kumdi ni mase. Mag sabik manay ni mase. Kanino may makoy tamo. Tawag sa lamday sida, amok matam liyanda na layri. Adum na layri ba do, kanagumba ama na adumak saong na yengli, taibong mukhong marumdagi. Jalukige ko, hindi na layra mo, tamo ko yun. Ahoy. Numit jab yung bamatam ni, tabalay imumdagi mantok laba hanggang do, tumok ama da hap do na puthore. Masalum na thang do na manggol dharidagi kumthagi ho ni, adubo kangaw de. Mapam isasada tunglomdagi kanagumba ama na ilagpagum na, maanglom do upthare. Mahang na upthaduna tarakpada layramba nung achawba aduda mabuk aduna yaisilami. China aduna khangba ngamda kanna amuktang laurai ima haina. Hawkiba tangkak amanda masa pumba luptuna layringay thabalaygi manamat changlagtuna. Bema. Inama. Kaubra. Kadagi sa thulagte.
ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ. ꯃꯥꯡꯗꯦꯗ ꯑꯩ. ꯃꯪꯗꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯅꯤ. ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯗꯦꯕ. ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯏꯅꯝꯃ? ꯏꯅꯦ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ. ꯍꯥ? ꯀꯅꯥ? ꯏꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ. ꯏꯃꯥꯕꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯩꯕ ꯂꯥꯛꯏꯔ ꯏꯅꯝꯃ? ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ, ꯅꯪ ꯎꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯏꯆꯜꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ. ꯅꯥꯄꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯣ ꯆꯠꯂꯨ. ꯁꯅꯥꯍꯟꯗꯣ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯅꯦꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯄꯤ. ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯍꯥ? ꯏꯅꯝꯃ, ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ. ꯉꯥꯏꯈꯨꯋꯣ. ꯏꯅꯦ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯅꯈꯣ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯦꯝ ꯁꯈꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ. ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ. ꯏꯃꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯁꯤꯒꯦ? ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯏꯃꯥ ꯐꯥꯔꯛꯀꯦ. ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯂꯁꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯔꯣꯏ ꯃꯄꯥꯡ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯦ. ꯍꯣꯏ, ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯨ ꯉꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯅꯕ. ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯈꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤ ꯐꯥꯕ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯁꯅꯥꯍꯟꯅ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯜ ꯂꯩꯅ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯄꯥ ꯆꯤꯡꯈꯩꯅ, ꯍꯥꯎꯔꯦ. ꯏꯁ, ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯊꯦꯜ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯈꯤꯗꯕ. ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯠꯅꯤꯗꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯍꯩ, ꯂꯥꯡꯒꯅꯨ, ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯁꯈꯤ ꯁꯅꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤ. ꯍꯩꯃꯥ, ꯏꯃꯧꯗꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯆꯥꯁꯤꯟꯕ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯧꯕꯣ? ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ. ꯄꯨꯛꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯏꯊꯟ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ. ꯆꯥꯕ ꯇꯨꯝꯂꯣꯏ, ꯏꯪꯕꯅꯦ. ꯄꯨꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯗꯤ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯅꯨ, ꯅꯥꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯅꯕ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯔ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ. ꯃꯗꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯔꯣ. ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯠ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯄ. ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯆꯥꯁꯤꯟꯕꯁꯤꯃꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯅꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯇꯨꯝꯂꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯇꯨꯝꯂꯤ. ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯑꯅꯤ ꯁꯝꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ? ꯄꯪꯁꯥꯎꯗ ꯁꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ. ꯑꯩ ꯀꯣꯛꯀ ꯉꯥꯎꯖꯩꯗ. ꯁꯦꯝꯃꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ? ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ. ꯍꯩꯃꯥ, ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ, ꯁꯦꯝꯃꯦ. ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ? ꯍꯥ? ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯟꯅ ꯂꯧꯔꯛꯏ. ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ! ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ. ꯃꯃꯤꯠ ꯉꯥꯡꯁꯛ ꯉꯥꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯕꯨ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯒꯝꯒꯝ ꯆꯪꯈꯤ. ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ. ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯉꯛꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯅꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯂꯦꯛꯊꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯩꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ. ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ, ꯏꯆꯦ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯏꯃꯧꯁꯦ ꯊꯥ ꯂꯦꯞꯂꯦ. ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯏꯁ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯗ ꯑꯩꯗꯤ. ꯏꯁ, ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ? ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯤ. ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯦ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯒ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯦ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯃꯅꯦꯝ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯈꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯗ ꯆꯥꯛꯄꯥꯎ ꯇꯥꯛꯂꯤ. ꯁꯅꯥꯍꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯁꯤ ꯀꯧꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯗꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ? ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ, ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯗꯤ ꯎꯒꯦ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ. ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯁꯦ, ꯑꯝꯇ ꯐꯖꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯁꯤ. ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯕ ꯅꯪꯕꯣ? ꯍꯥ? ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ. ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ, ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯅ? ꯁꯦ, ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯁꯤ. ꯅꯊꯟꯗ ꯀꯩꯒꯤ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣ? ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯁꯨ ꯇꯥꯃꯣꯕꯨ ꯍꯧꯔꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯖꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ. ꯁꯅꯥꯍꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯠ ꯁꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨ ꯊꯩꯕꯣꯡ ꯃꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ.
Ahingi matamdani ngasisu amuk hana Thabalegi manglanda angang kaya amana sanabagi masak urami. Makhoigi pukri aduda khutum mukta piklaba musit muba angang macha kaya na sanaduna leiri. Angang maya maraktagi angang amakhak na Thabalaibu nophet tawduna khut khalei. Magu lao haibagupna kauri. Thabalai manglan aduda uriba angang adu nungsiba poktuna manakta tapna changsil. Khajikta ngairi angang adugi manak yawgadaba. Mikup adudani tunglomdagi kanagumba amagi khutchaw amana mabu pharakpa. Thabalai, kadaidano? Ha, makhoi tamo. Angang singse amta yengu. Yam nungsi. Lao. Angang singse pamduna sanaru sekhwe nisu. Thabalai, nang ngaurabro? Kanasu leiti. Nangbu makhoi na kauribase nang chatkinu. Makhoi di Fattabagi Thawaini. Kaino makhoi tamo na haibiribadubo. Ai isa singse karamna thadokuna chakane. Ai ngamoi. Thabalai, makhoi si isa sing natiye. Nang mitpango. Nang mangmangano Thabalai. Lao, yum dhalase Thabalai. Ai ngamoi. Isa singa kainaba ai ngamoi. Ningai taron Thabalai. Mangda laiba nang na uriba pumnamak nam thakne. Se, nang mitpango. Thabalai, nang gyan taro. Nang mangmanglano Thabalai. Ai ngamoi. Ai ngamoi. Adumna manglanda kaptuna laubaduna Thabalai taibangdasu kaptuna lauri. Ai ngamoi. Ai ngamoi. Ai ngamoi habane. Ai ngamoi. Sanahal tumnambadagi ipapa khatjana. Thabalai, Thabalai, kaidoroge? As, nasasidi. Humangakta ngaridana. Se, gyan tarabo. Thabalai. Thabalai haujiktada gyan lakli. Manglanda aduk nungsijakiba angangsing adugi masak taibangda lamsimduna yenglubada haujiktada akiba poglei. Numit adu masu tumsinba yakhide Thabalai mahaki manglangi wari liraduna lienki. Asumna Thabalai tha yam silakli. Mana tha taret hairakpa adudan nungthil aduda tumli mathanta. Kanagumba amana Thabalagi manakta sauna changlakpagi sahum phangi. Aduga mamai mapa yamna nakna sor chawna honduna mabu yengbagi sahum khajik phangbaga Thabalai ikhang khangna mamit panglakpada musit muna piktruk pikpa angang amana mabu mangak cheptharap tawna nokphet toksilak yengduna lairambadu ubada ikhang khangna ipapa khana laure. Khonjel adu tabada Thabalagi manem ibe masaki sana mamaugi manakta sensilai. Thabalai masa thak niktuna lairambadu ubada mamaubu konsinbi. Numit adu masu hausinkre. Mama ibe masaki sana amadi mapa ibungo chingkhaiga masa sana hanga wari dauri. Imagi singnaba ama lairi ni pa masa. Hekta haibiyo ima. Kari dorobage. Napana sana thajadaba haibuduna ama oikhraga. Imausi. Fattaba thawai amana masada yawbugumna. Hek imana khali. Ima. Adubu thajaba yabo warane. Hai. Tinkhet lai khekano ibungo. Ngarang maktasu imaw na liramli phibamdo ima yengba ngamde. Ngarangi wasina ama oikhraga yengo. Imaw na hek mirol lakhiba namit adudagini. Masada ahongba kaya lakriba. Aduda sunata ahing tumba yadaba kaya amasu yawribaduni. Manglak na duna namit chupa ama mahaki manglanda ukhiba mayam aduna. Aki akhang nairiba. Masipum na maksi uraga munna khallaba matung. Imana wafamase hairaklibani. Khangdresu kari haigadabana. Imaga pabungana phagane haibado tobiro. Nasa wakhal thoktre. Adumna leiringai maningda makhoigi hui sanatombi aduna tikat khongbadu tarai. Hoi, ikhoigi hui sanatombi du ni maside. Asumna tholakpada makhoi ahomdi angakpada oikhre. Makhoigi maningda hui sanatombi adu ihingna hingsa aduna taaduna leiramle. Karamba sanabu oirigaba. Asuk sathina hatpadi mama. Hai, yamna thuna amaibi arubi ado kauduna amukta unanaba tawsi. Hai mapa. Is. Masidi kari matawno. Is. Amaibi arubi mamit oisinduna lairambadagi tapna panglei. Ise. Fattaba thawai amana imaugi masada yesinduna. Naisinduna leiba kuirene. Kuire. Imauna saram thaglam khangdana. Netana pothaba phanglaktribase. Matam su henkre. Thawai aduna sananingba mawongda maning makha tawduna imaugi thawai bu khudum jannaba sem saba loikre. Adudi kari tawraga phagani ima.
ꯑꯩ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯀꯦ. ꯃꯁꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯊꯝꯃꯨ. ꯏꯃꯧꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯇꯪꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯥꯡꯂꯁꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯁꯤ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯏꯈꯠꯀꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯈꯤ ꯁꯅꯥ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯏꯁ, ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ? ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯠꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ. ꯏꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯩ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯃꯨꯠꯆꯈꯤ. ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯆꯩ. ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯦ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯅꯔꯛꯂꯦ. ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯅ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯈꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯀꯤꯅꯈꯤꯕꯁꯨ. ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯦ. ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ. ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅꯃꯛ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ, ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ. ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ. ꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨ. ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯐꯒꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕꯒ ꯎꯅꯔꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯁꯈꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯥ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯁꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ. ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯒꯤ ꯊꯥ 9 ꯁꯨꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ. ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯊꯥꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯝꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯥꯟꯇꯦꯟ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯅꯨꯡꯗꯅ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯃꯝ ꯇꯝꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯦ. ꯏꯆꯦ ꯁꯈꯤ, ꯏꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯦ. ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯏꯃꯧꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯦ. ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯅꯝꯃꯒꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯈꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ. ꯊꯪꯅꯕ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯣ. ꯏꯃꯥꯁꯨꯅꯦ, ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ. ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦ. ꯑꯍꯤꯡꯕꯁꯤꯗ ꯃꯩ ꯇꯤꯛꯇꯨꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯣ. ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯏꯃꯥꯅꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯕ. ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ. ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯗꯣꯏꯁꯤꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒꯅꯤ. ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥ, ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯑꯁꯣꯝ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯂꯁꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯅꯝꯃ ꯌꯥꯎꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯀꯥꯗ ꯃꯩ ꯇꯤꯛꯇꯨꯅ ꯐꯛꯇ ꯎꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯍꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯐꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯍꯤꯡ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ. ꯁꯅꯥꯍꯟꯅ ꯎꯏꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯂꯣꯡꯅ ꯃꯁꯥ ꯇꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯛꯂꯦ. ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯃꯄꯥ ꯇꯝꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯇꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯩ. ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯞꯂꯛꯏ, ꯅꯥꯍꯦꯔꯛꯏ. ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯆꯥꯒꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ.
Sanahal amuksu tumsinnaba hotnai mamit uisilli ngaihak leiraga amuksu hanagumna angang adu hawgalakli tumlibi thaba leitamna makhut thangalakpada Sanahalna mamit sat panglei adubu handak mukti tasengna uhore Sanahal khangle magi nupigi manakta tumlibi angang ado macha nate Fattaba Thawai aduni haiba mathang amuksu angang aduna chap manaba thong chatharakpada Sanahal khodemi amuk tumin leki Sanahal sauningle mapuknungda solei Hera kari suritaba saital nangmangda ai yimda changlakun aigi nupigi thawai bu logi hotnaba khangane Sanahal agi idi khangalagi do ngasidi Asumna amaiba tombana piramba potlam sing adu masada loinare Lai tindagi ngakthoknaba potlam khara haibadi maital machu janam thoiding amubi cheng maruna chingba khara haptuna khudai masida yomsilli aduga laktuna magi nupigi nakanda isi sina tumsinnariba Fattraba Thawai angang adugi makhong ani makhut ani tap tap paisilli aduga kanasu hairamda lapna puduna tholakli Lairai machil aduda leptuna lapna cheliba turel aduda munna yengki aduga pikliba Fattraba Thawai angang adugi makhong ani aduda paiduna kanna huru huru ungi aduga lapna turel wangma yongnaba langki angang adu turel wangmada tare sauna Sanahalda yengli bisak piklamba masa bang bang saukhale aduga chakna lauri Fattraba Thawai aduna khangane taibang mi nang budi lemda tharoi aina lemda tharoi he taibang mi nang aibang ngairama ai amuk soidana lakini nang aibang ngairamo Sanahal amaiba tombana pirakpa potlamsing mafam aduda thadoklamle kari karino amaiba tombana takpirakhiba mahai marol kharasu sole aduga amuk hana mayumda changlakle adumna mayum yorakpada nongsu nganthorakle Sanahalna thokhiba pumba tamduna mayamda wari pumba khangali Madam kharagi matungda amuk nauna thaba lei mirolakle imungi miyoi pumba handakti thajanarami madudi handak lakadoriba angang asidi tasengba masuni haiba asida pumnamak maithong maka lamna akiba mi paiba yauda nungsi sanan leiminaraki namit adu manem ibi masaki sanana chakhumda changlakpa matamda mamang nupina tung onsinduna karino machaduna leirami Bema kaidorino nangbo Is ware Inkolase isong songi haidana loisalubani si igibo tawre Kari zarino nangbo ay sukita sage Puksi sunya kari mate hek yaudre Ngasaydagi kongbada sokthari isasi Thabalay kumlakti karisu Bema Asumna kauna Mamaugi masada paiduna yenglubada thabalay Makhutta Siraba usi mapi ama paiduna Masilduna itay-tayduna Mabu sauna yenglay